Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo Mangmun Ajo. Labangso Alamajan YouTube channel along trailer avideo klang-iklo. Labangso Alamajan release ik daprangpo. Labangso Alamajan along komatsi kecheparjan-iklo. To tangte pini ke laso a-clip mate full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start iklonang. Labangso Alamajan along cheparjan abangpi pen abangphu atum amen ke lahai ik henlo. Nungnang pachethang nei mate archi keme nei actress, alangli amen ke Kiran Ingtipi. Kiran Ingtipi aphan ilitum labangso Alamajan along thek-ikdunji mate alanglisi labangso Alamajan along ke kecheparjan abangpi lo. Lapen most handsome actor mate kacheding thek nei abangphu, alangli amen ke Rajiv Terang. Alangliphan sitame labangso Alamajan along ilitum thek-iklongji mate alanglisi labangso Alamajan along ke kecheparjan abangphu lo. Labangso Alamajan along kelun atum mate asinger atum amen ke lahai ik henlo. Nungnang pachethang nei mate asi kejume nei asinger atum, alanglitum amen ke lahai ik henlo. Samson Ingti Hensek lapen Karik Beypi. Alanglitumsi labangso Alamajan along ke kelun atum lo mate asinger atum amen iklo. Ilitum labangso Alamajan mo full langji pulote official XE Production YouTube channel alongsi lang-iklongpo. Labangso channel along mesen mesen Alamajan do, lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pitha. Labangso channel release ik daprangpo mate klang daprangpo. Nanglitum Hensek Official aphan subscribe ilam subscribe iknon, lapen like pati iknon, lapen comment abang hene igiri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu, jai ho.